Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen, tadwilt n reportajat ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel, tewwi-yawen-id ddurt-agi-ni isallen akked kra n tegnatin icudden ar inaẓuren yettwassnen akk d inaẓuren n yal ass. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 18 n ddurt-agi ad d-tawi ɣef wayen d-iḍran di Tizi Wezzu ilmend usmekti n tefsut n 80 akk tefsut taberkant n 2001. Akken teẓram, tettwamneɛ tmesbanit neɣ tikli di Tizi Wezzu. Ad d-tawi ɣef lbuṭ i d-yellan ur d-nelli imi drus i ibuṭin di lwilaya n Tizi Wezzu. Deg uḥric n yidles, ad d-nawi ɣef ucennay Mhenni Ɛemrun i yewwḍen leɛfu Rebbi sin iseggasen aya. Ad d-tawi yiwet n tegnit usmekti n win yecnan "Tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k d imawlan-ik, nekk ad k-in-smeḥsiseɣ". Syin akkin, ad ken-nawi ɣer taddart Igersafen, i yiwet n temlilit n teḍsa d nnecraḥa d Muḥend neɣ Ɛmiruc neɣ Kiki. Ad nfak s yiwet n tegnit d ccna deg ubrid di Tizi Wezzu d Yasin n ugraw Targit. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt, akken twulfem, ɣef 8 n yiḍ ma tellam i tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n yiḍ ma tellam i tmurt n Lezzayer, akken ad d-twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.